Shalom, salam sehat, salam kebajikan tuhita, saluhutna, damang dainang nahinolongan di bagasan Kristus Yesus. Puji ma Tuhan senasa roha do pamikirota, jala tapasang may mana di salu akaulota. Di bagasan partikenon adorang so tatangin hata ni dibata, jumulo hita martanya. Dibata Jehovah dibata aman namin na marhabangso di manuagidjang. Takas do haimboto ale Tuhan, takas do ditadahoro hadap pikiranah. Jala takas do haimboto hodo na mamilit tabi gabi sisyanmu. Ale ni ajari kami mangulu di bagasan pamiliton na dipatupam tu kami gat marsada-sada. Bagasan partikyanon nang marsiajar kami siyan hatam. Ajari hal mga tusi hatam. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tulupamu. Amin. Huria di Tuhan, hata ni dibata nagabijamita dihita dia para partikyanon denek maisan buku Evangelium di si Yohanes bidusada mamukka maisan ayat 40 tulus sahat tua 50 sada sono mahata ni Tuhan. Torang ni arinai dinanang lao ibadah tu Galilea Jepang sama si Filipus dungi didok Jesma mandok ibana ihutom maaw alay siyan Betsaida do si Filipus imahuta ni si Andreas do si Petrus dapat si Filipus masih Natanael jadi dok mamandok ibana nunga Jepang ham ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jalan na pinabuan niya ka panurira ima Jesus anak di si Joseph na siyan huta Nazaret dungi didok si Natanael mamadok ibana tung tarbay ma ro na dinggan siyan huta Nazaret jadi dok si Filipus ma Roma ho marnida di ida Jesus ma si Natanael ro manopot ibana jadi dok ma taringot ibana o masadahala Israel na tutu na sumar pangasi di bagasa ninna si Natanael mamadok ibana siya dia ditadahowaw dungi dia lusi Jesus may ibana widadoho uju ditoru nihaw araiho adorang so dijo si Filipus si dopeho dungi ninna si Natanael mangalusi ibana guru nami hodo anak ni dewata hodo raja ni anak Israel dungi ninna Jesus mangalusi ibana ala hudok tuho hidaho ditoru ni hau arai uban na porseho idaw mudope na sumurung siyani pas ni nama na tutusi tutudo na hudokot tuhamu idaw muna do muka banua gidjang jalamana mijur akka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai ido pajahonna huria na nalonga di bagasan Yesus Kristus meragam do dibain halak naing patadahon dirina isarana di bagasan ima masa pemilihan legislatif pemilihan ima kepala daerah bahkan pemilihan tingkat desa pe meragam do dibahin akka jolma asa ditadda jolmai ibana adong mau na tiba-tiba gabe ima tiba-tiba burju adong mau na tiba-tiba gabe olo mangurupi adong mau na tiba-tiba gabe perhatian do akala na asli baka dakolang di tingkat ima pemilihan kepala daerah pemilihan ima pimpinan gerejawi pe juk dosongon na marlapatan cara ni sasahalak patadaho dirina na diigil di ibana di si asa anggia manian dung ditadahalak ibana gabi dipilit halak ma ibana. Lapatan na songon dia perkenalan yang dilakukan oleh orang supaya orang mengenal siapa dia sebenarnya cenderung tidak dilakukan dengan benar dan tepat. Mereka melakukan memperkenalkan dirinya hanya untuk mencari keuntungan supaya orang memilih dirinya. Di bagasan trupuk jamita nasa tuhita dia pala partikyanon takas do
di patorang tuhita. Songo dia ima Tuhan Yesus mamilit akka sisianna. Dung neng tua Tuhan Yesus tu Galilea takas idoko dia 40 pajupang maibana do si Filipus. Si Filipus ima sahala jolma nasa laon nang madohoti ima aka pangajarion ni si Yohanes. Si Filipus sahalak nang mabege soal barita ima soal ima Tuhan Yesus. Dung pajupang Yesus do ibana gidoko Yesus mati mana ihut to maaw. Dan pola ima gudak alasan dan pola gudak ibarat na pertanyaan do kelena asing. Ala nunga takas ibana ima mana da Yesus di bagasan aka pangajarion na pinasa di si Yohanes dot ima disadetiki adorang soturpuk jami taong nunga makata ibana do Yesus gabi olo ma ibana ma itu Yesus. Alai adong masahalak ale-ale ni si Filipus na margoar si Natanael. Lasitutudo rohani si Filipus dung pajupak ibana do Yesus jala lasitutudo rohana dung ditugiot Yesus ibana rak do Yesus. Ala nalas ni rohanomma pajupang maibana do si Natanael. Di patorang si Filipus ma tu si Natanael nunga pajupang ibana do Yesus na adong ima di surat mana dipatik ni si Musa. Alai na adul sen roha ima di si Natanael dung didokot ima si Filipus ma iya Yesus na dipatorang ima dipatik ni si Musa ima anak ni si Joseph na siyan Nazaret. Dipamikirio di si Natanael hutan Nazaret ima sada hutan na mekmek. Jela hutan Nazaret sada huta na sona adong pola maripola tua kahumaliang. Bahkan hutan Nazaret jo do didokon aka halak pada bisu ima inganan niat kajulma na mangulan aka nasuna dingkat parngoluan ni jolma nadong di hutan Nazaret ima dang sada parngoluan na songon ima cihut Tuhan dang songon ima sada parngoluan niat kajulma nama boto akapati do kelena asing. Jadi tidak ada istimewanya kota Nazaret bagi Natanael. Makana heran ibana. Makana dung di patorang ima si Filipus soal Yesus nasian Nazaret. Sada suku-suku ima na pinasaha ni si Natanael do ni mana. Tung tarbahen maro nadinggan sen hutan Nazaret. Apakah mungkin? Dah masuk akal. Ima rohani si Filipus. Rohani si ima Natanael. Dan masuk akal ima Yesus na dipatorang nang ima di baga-bagahon dia kabuku ni patik ni si Musa. Ima tua sian Nazaret. Sianon ima takas ma taboto. Pada saat ini memang si Natanael mengulu dia ke pangajarion halak Yahudi. Jala takas do ibana didokon seorang Yahudi sejati yang hidup dalam aturan dan peraturan seturut dengan yang ada diajarkan dalam agama Yahudi secara khusus dalam hukum-hukum Musa. Dia tidak menerima pertama sekali saluhut akka na dia tidak kon si Filipus. Didok roha di bana. Ia Yesus na dipatorang ni si Filipus ima dang Yesus anak ni dibata. Ia Yesus na dipatorang ni si Filipus ima holang ima Yesus sen hajol mau. Jala dietok ibana do salut akka hatorangan na pinasaat
ni si Filipus manggada-gadai. Jalalas pajupang ma Jesus dohot ima sinatanail. Jadi dok mataringok tibana. Dok Jesus langsung tibana. Oma sadahala Israel na tutu na sumar pangas si dibagasan nguluna. Nunga di patorang Jesus, nunga di hatau Jesus, songo dia Jesus ima mamereng sinatanail. Alay sa disukun ima sinatanail lope. Si dia ditadakwa. Nunga di doko Jesus dibereng Jesus do ima sinatanail. Sahat tu bagasan rohana. Alay lah dia lusi Jesus mangelusi bana huida doho uju ditoro ni hau arai adorang so di Josi Filipus hidup yo. Dung di pasah Jesus songoni torporsia ma ibana. Na perjulus sebelum ibana pajupang do ima Jesus ragu do ibana diselut akka hata panorangion na pinasahat ni si Filipus. Paduahon dung pajupang ibana do Jesus. Jala dung di patorang Jesus taringok tu ibana. Toridokon ibana ma guru nami. Hodo anak ni dibata. Hodo raja ni hala Israel. Ada kekaguman. Ada ketakjuban. Perjumpaan Nathanael bersama dengan Yesus mengubah seluruh kehidupan daripada Nathanael. Yang dahulunya dia tidak percaya. Kemudian dia percaya. Kemudian dia mengimani. Maka langsung dok iman guru nami. Hodo anak ni dibata. Langsung ada kesaksian yang begitu luar biasa. Yang dia persaksikan. Engkau adalah anak Allah. Raja orang Israel. Ini merupakan suatu kesaksian yang begitu luar biasa. Alai. Diduk Yesus do musenang di mana. Dung ini na Yesus memangalus iban ala hudok tuho hidaho ditoruni hau ara ubana porseho idomu do pena sumurung siani. Yesus mau katakan ketika aku mengatakan bahwa aku melihat engkau duduk di bawah pohon ara, engkau menjadi percaya kepadaku. Sesungguhnya Yesus mau katakan kepada engkau akan melihat lebih daripada itu. Padahal kesaksian yang disampaikan oleh Yesus itu belum seberapa. Yesus mau mengatakan bahwa akan ada lebih banyak lagi. Gudangan dope naik ko berengo di ibana. Akapabahenan ni Jesus. Patari daun holong ni rohana do harajaud ni dibata. Dia na pasa 50 sadaw di dokon. Na tutu si tutu do na hodokot tu otu hamu. Ido muna do muka banua gijang jalan anak mijo akka suruh-suruhan ni dibata. Tumopo anak di jormai. Akan ada sesuatu yang membuat mereka lebih takjub lagi ke depannya. Karena apa? Karena apa yang dikatakan oleh Yesus merupakan suatu kebenaran yang tidak terbantahkan. Karena kerajaan Allah yang akan Yesus bawakan ada bersama-sama dengan dia. Uria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Ujahan manang ima tema nasahat kita dia pala partikyanon di minggu paduahon dung Epifanias didokon Tuhan mengenalmu manang ditadda debata doh ditadda debata doh nagabe sada suku-sukun na mangihut tu bagasan haporsyata Tuhan mengenalmu. Marhite-hite hata ni dibata di bagasan partikenon nana yang diajarot tu hita. Na perjolo sahali ditadda dibata do hita. Ditadda Yesus do hita. Kalau memang Yesus mengenal kita, molo ditadda Yesus do HP hita. Kenapa kita tidak mengenal diri kita? Cenderung Bapak Ibu jemaat Tuhan yang Tuhan kasih dalam Kristus Yesus. Yesus manada hita. Ala hita dan manada dirita. Was hamidok koson. Do hita di bagasan parngolota. Adong ima parngolon kay munafika. So na hamidok ko na kaningan.
Di patadahon sa sahala dirina asa dipilih do ibana. Di patadahon sa sahala dirina nanay mga tungadol do ibana. Ditada Yesus do. Ketika Yesus mengenal siapa kita, maka firman ini mengajarkan kepada kita jangan ada kemunafikan di dalam kehidupan kita. Seperti seorang Nathanael, ketika dia tidak percaya, memang dia katakan tidak percaya. Apa jujut do hita amang inang molo di bagasan paraningguan. Ditiki mamarjamita maka padita termudu-uduk do hita. Toho. Alang mari pola parmoloni dan mari pola ima jamita di bagasan molu. Kalau memang demikian, kalau memang Tuhan mengenal siapa kita, siapa diri kita, tidak dibatasin akan nasarohat, maka tinggalkan semua kemunafikan di dalam dirimu. Ketika engkau mampu meninggalkan segala kemunafikan di dalam dirimu, maka pada saat itulah Tuhan akan mengubahkan kehidupanmu. Uria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Sifat munafik nadong di parnguluan di jolma dang di halomohon di batari. Ditada di batado kita. Jadi na perjulu sehali marhiti-hiti hatan di bataon nang diajarot tu hita. Ketika Tuhan mengenal kita, tinggalkan semua sifat kemarahan, kemunafikan, keberpura-puraan dari dalam dirimu. Kenal dirimu lebih baik lagi, kenal keberimananmu lebih baik lagi. Kenal siapa engkau sebenarnya di hadapan Tuhan. Karena pada hakikatnya ketika Tuhan memperkenalkan dirinya kepada kita di dalam kasih-Nya, maka Tuhan mau mengatakan kepada kita bahwa kita harus mengubah diri kita. Damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Molonunga ditada di bata hita. Tatadda tong di bata di bagasan nguluta. Gabi tatadda manang dirita. Dang adong beima kemunafikan. Gabi boy madohono ni di bata musinang tuhita. Oma sahalak cihuto Kristus na sumarpangasi di bagasan dirina. Inilah anakku yang kukasihi, yang tidak ada kemunafikan di dalam dirinya. Hiduplah dengan ketulusan sebagaimana Tuhan mengasihi kita dengan tulus. Napaduahon damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Ditada di bata do hita. Dung ditada di bata jala pajupak kita do di bata. Ahama nanang ima siya mulota di bagasan parngulota. Nathanael dung pajupak ibana do debata. Gabi do konibana guru nami hodo anak ni debata. Ada satu sikap perubahan yang paling signifikan. Langsung berubah ibana 360 derajat. Na perjulo sehali ibana ng Porsia. Tuak kahatorangan na pinasa ni si Pilipus. Di do roha di bana dang mungkin Yesus yang Nazaret. Siya sa dahutan na mekmek. Tetapi ketika dia bertemu dengan Yesus, dia berubah. Maka pertanyaan kepada kita, sudah seberapa lama kita menjadi Kristen? Sudah seberapa banyak kita mendengarkan khotbah-khotbah? Sudah seberapa kenal kita dengan Yesus? Apakah ketika kita sudah mengenal Yesus, sudah ada perubahan yang signifikan di dalam kehidupan kita? Atau jangan-jangan kehidupan kita masih seperti itu dari dulu hingga sekarang? Maka jami tahun nang mangajarot tu kita. Dung pajupak kita do Yesus jala dung ima di patadaw Yesus dirina tu hita jala tajalo. Salut akahatorangan na pinasa ni Jesus. Gabiboy matadokko di bagasan parngulota. Guru nami hodo anak ni di bata. Jesus hodo tutu na mangaleho tua tu bagasan parngulon nami. Iko boy mo tahajonjok ko di bagasan parngulota. Anggo si Nathanael
dung di patorang Yesus do uberek ko ima hudul di bona ni hawara gabe porsia ibana alai sa sitong na nanang dohonon ni Jesus dang besongon itu hita ala natakas do ko Jesus imatu si Thomas martua maho ale Thomas dung di daho gabe porsia ho alai martua adope jolma na porsia nang pedang marnida. Ini harus kita imani. Sikap kita, keberimanan kita, haporsyata ikul lebih togu imasyen haporsyaon na dipatuduan si Natanael. Asa buha, asa mulut togu haporsyata lam tabo to masalu akadalan di dibata. Lam tabereng ma songod dia akasakap di dibata tu bagasan parnota. Gabi tabereng masong na yoko Tuhan Yesus Kristus. Ido muna do mukak banwa gijang. Jalamana mijut akka suruh-suruhan di dibata tu mopo anak ni jolmai. Ini merupakan janji yang Tuhan berikan kepada kita yang harus kita lihat. Molohita tugu manada dibata di bagasan parngolota. Damang dainang nainalonga di bagasan Kristus Yesus. Napatuluhon nanang ima siha porsenota senhata ni dibata dia pala partikenon ikota kasma botota dang dihaulongi dibata hita alana narga hita do rohata alai alana dihaulongi dibata do hita gabiarga hita gudang jelma marpikir ngadinggan parangena nunga burju ibana marsileledo kan asing gebiar ga ibana dia dupen di bata daong alai na julumia doholong ni debata di bagasan parnota gabi argahita songon ima sinatanail na julumia do Jesus na julu pajupang do Jesus do ibana jala na julu dihilala ibana do holong ni rohan ni debata di bagasan parngolona gabi arga ibana gabi maripula aka nguluna di juluan yari dilihat ibana madirina gabi sisian ni Yesus alai jujut kita mungkin marpikir isi do ima sinatanail buasa holang ima di buku si Yohanes idoko si Natanael. Molidokon akka ima halak pada bisuk si Natanael. Sarupa doi ima si Bartolomeus. Sahalak sian 12 halak. Sesian di Yesus. Ibana sian horong ni halak Yahudi. Na mangasaho ima akka aturan do akka parbinotua sabi. Alay dumpa jupang ibana do Yesus berubah masudenang akka pamikirior di ibana. Na parpudi sahali damang dainang nahinolongan di bagasan Yesus Kristus. Sesuai dengan temata dia pada partikenon, Tuhan katakan Tuhan mengenalmu. Bapak Ibu, jemaat yang Tuhan kasihi, Tuhan begitu mengenal siapa diri kita di hadapannya. Tuhan begitu mengenal kita sampai ke dalam lubuk hati kita yang terdalam. Tuhan mengenal kita. Molone salaun jut-jut dita mangulu olo mangoto-oto ya kadongata. Molone salaun boy ima tatabunihon salut akka pangalahotta nahurang dinggan tuak sien akka dongata. Alai merhiti-hiti hata ni debataon doko ditadda debata dak adong naholip sian si malolong ni debata dak adong naholip ima siad debata sudedo ima patar parnguluton dia dopan ni debata alana sudedo patar parngulota bakar rohatta bakar na dipikirat ditikin namar pikir ima sinatanal diboto si debatado diboto Yesus do
Ana di bagasan pikiran di sana tanah. Maka firman ini mengajak kita, mengubah kehidupan kita, supaya kita lebih jujur di hadapan Tuhan, di hadapan sesama. Tinggalkan segala kemunafikan. Berlakulah jujur di hadapan Tuhan, karena Tuhan mengenalmu. Tuhan mengenal kita. Maka kenal dirimu, kenal juga Tuhan, dan takutlah akan dosa. Maka pada saat itulah Tuhan akan mengubahkan kehidupanmu. Ketika hidup kita sudah berubah, kita akan melihat bagaimana kebesaran Tuhan yang akan Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kita. Amin. Martanya kita. Melihat mau sobaru nami tu adupa oleh Tuhan pardinggan bahasa na sumuro. Disidi asidot holong ni rohamu na totong dilehomu Tuhan miganong marsada-sada. Takas dole Tuhan. Ditadahodo pangulun nami. Ditadahodo rohan nami. Ditadahodo pikiran nami. Jala ditadahodo hami siyan na menek sahat tu sonari. Tuhan di bagasan panadayon na totong di pasahak di bagasan parmulun nami. Ajari hay manada diri nami. Asa buhay ay paubah roha. Paubah pemikirion. Asa unang-unang be akka ulaw na sotama hami ulaw di bagasan parmulun nami. Tujulawan niya. Muli ating madiho alay Tuhan. Itadahodo hami. Paulos mahami manadaho. Asa marhiti-hiti do kami tadaho. Jala do kami hawak ko di bagasan parmulun nami. Gabis itong akaulan namin tujuan niya. Mula ating madihulit Tuhan. Ibagasan Kristus Jesus martanya kami ito dapat. Amen. Shalom. Tuhan Yesus mamasu-masu hita sa luhut na.